verreck grad. Alex, Alex, stopp. Gehst du schon wieder? Ey, wir haben gerade erst angefangen zu proben. Das wird schon das witzige Video jetzt, wirklich. Wobei, ich weiß nicht. Ich glaub, witzig wird's eigentlich nur, wenn wir zwei drauf sind. Ach, ich kann mich net rumdrehen. Warum, was ist denn los mit dir? Ich hab en steife Hals. Was hast du denn geschafft? Ich glaub, mir is e Viagra im Hals stecke geblieben. Das kann ich jetzt gar nicht glauben. Nein, ich bin noch viel zu jung davor. Es langt, wann ihr die Tablette nehmt, ich brauch's noch nicht. Der geht auf die Bank und holt sich einen Kredit für sein neues Haus. Ist da irgendwas in Planung, was wir nicht wissen? Philipp, also ich meine, baust du an, Proberaum? Größeres Motorrad für die Familie. Es ist meine Wohnung daheim. Meins, alles meins. Und warum warst du auf dem letzten Video nicht mit drauf? Weil ich früher heim bin, weil, oh, jetzt muss ich mir Ausred einfalle lassen. Ja, was hatte ich denn damals für Ausred gebraucht? Ja, keinen Bock hast du gesagt, das letzte Mal. Ja, es war die Lust, ganz klar. Ja. Also, ich halt's mittlerweile nimmi länger wie e Stindche mit euch aus. Irgendwann Feierabend. Viel, ne? Ist zu viel, ganz klar, sag ich euch. Rätsel. Das versteh ich nicht. Magst du das noch aufklären, oder? Gib dem Affen Zucker. Ein graues Haar, wieder geht ein Jahr. Alles Gute, danke, klar. Immer noch ein Grund zu feiern, erst recht mit grauem Haar. Also ich versteh dich total. Ich hab jetzt auch so grad so richtig das Gefühl, ich hätt überhaupt keinen Bock mehr. Sag Spaß, ja. Alex, nächste Video machen wir wieder zu zweit. Ja, auf jeden Fall, wir beide. Das fand ich voll gut. Das Problem ist, mein Vater hat gesagt, er gibt uns seine Mütze leider nicht mehr. Warum? Als ich sagen wollte, ist doch meine Mütz! Hat er geschimpft, oh, aber ich krieg. Ein bisschen. Okay. Geh ich mal mit einer Kiste Bier vorbei und das ist wieder gut. Wenn nicht jetzt, wann dann? Wann dann? Es gibt Sachen, die finden einfach nur der Monchi lustig, glaub ich. Philipp, noch Abschlusswort? Während des Auftritts bitte nicht am Sänger lutschen. Lena, du hast es oft nicht leicht. Das sind die neuen Songs, auf die wir uns gerade vorbereiten. Die Saison wird Ein Gruß an der Eisel. Wir machen jetzt Pur-Medley von euch. Gute Nacht. Wir üben gerade noch. Oh, Christoph, das musst du schneiden.